Good morning students, welcome back. Today we are going to do question and answers of poem 2 Bird Talk. And you have to write in your notebook. Here first you will put date 25/6/2020, day Friday, poem 2 Bird Talk. Heading डालोगे meanings. अब first meaning क्या है? Details. Details means name of an insect. मतलब जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं ना, उसको बोलते हैं डिटेल्स. सेकंड इज सिटिंग, SITTING, सिटिंग. सिटिंग मीन्स टू बी इन अ पर्टिकुलर पोजीशन, मतलब बैठना. थर्ड इज वायर्स, WIRES, वायर्स. वायर्स जो पतली पतली तार होती है ना, जिस पे बर्ड्स बैठते हैं, उसको बोलते हैं. थिन फ्लेक्सिबल रॉड, FLEXIBLE, flexible rod, ROD. Okay. Fourth is funny, FUNNY, funny. funny मतलब जो मजाकिया होता है ना, उसको बोलते हैं funny. causing, CAUSING, causing. laughter, LAUGHTER, laughter. Okay. फर्स्ट क्या है? डिटेल्स, नेम ऑफ एन इंसेक्ट. सेकेंड सिटिंग, सिटिंग मीन्स टू बी इन अ पर्टिकुलर पोजिशन. थर्ड वायर्स, वायर्स मीन्स थिन फ्लेक्सिबल रॉड. फोर्थ फनी, फनी मीन्स कॉसिंग लाफ्टर. ओके स्टूडेंट्स, नाउ वी विल डू क्वेश्चन एंड आंसर्स. ओके. फर्स्ट, नेम द टू बर्ड्स इन द पोयम. अब पोयम के अंदर कौन से बर्ड्स थे, उनका नाम क्या था? द टू बर्ड्स आर रॉबिन एंड जय. द टू बर्ड्स, THE, द टू, TWO, बर्ड्स, BIRDS, बर्ड्स आर रॉबिन, ROBIN, रॉबिन एंड जय, JAY, जय. ओके. सेकेंड, What do birds think of people? अब जो birds थे वो people के बारे में, मतलब लोगों के बारे में क्या सोचते थे? Birds think that people are very funny. Birds think, THINK, think that, THAT, that people, PEOPLE, people are very, VERY, very funny, FUNNY, funny. Name the two birds in the poem. The two birds are Robin and Jay. Okay. Second, what do birds think of people? Birds think that people are very funny. Okay. Third question, what are the three things that people can't do? अब कौन सी तीन चीज़ें हैं जो peoples मतलब लोग नहीं कर सकते? First, the three things that people can't do are, first, they can't fly, वो हवा में उड़ नहीं सकते, fly, FLY, fly. Second, they can't sit on wires, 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 वो wires पे भी बैठ नहीं सकते. Third, they can't get feathers, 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 and wings, WINGS, wings. ओके. उनको पंख भी नहीं आ सकते. तो कौन सी चीज़ें थी? दे कांट फ्लाई, दे कांट सिट ऑन वायर्स, दे कांट गेट फेदर्स एंड विंग्स. कांट का मतलब होता है कैन नॉट. ओके. सो स्टूडेंट, ऑल दीज थिंग्स यू हैव टू डू इन योर notebook. Okay. Meanings and question answers. Okay. Thank you.